Oye, viejita, mira, no quiere jalar esta cosa. Ya le cargué la batería, le puse otra y mira, no jala. ¿Qué pasó? Yo qué sé, si yo no le hice nada, yo ni la uso, y es más, yo nunca hago nada en el jardín. Entonces se desbarató solita. Pues sí, ¿Y qué sugieres que haga? escudriñale minuciosamente. Miren, las terminales se le ven mojosas, ¿será eso? Les doy una limpiadita a ver si Sí, es eso. una buena limpieza es buena idea. Para empezar, a ver si no, pues nos vamos adentro a ver qué hay. Sabia decisión, Ok, vamos a ver. y noble, Ahorita la desbaraté. ¿La qué? sabia decisión y noble tarea. Muy noble, que nunca se sabe. Miren, aquí tenemos esta maquinita de orillar que dejó de funcionar y tuve que comprar otra y nunca la he chequeado a ver si qué falla tiene ni nada. Como me urgía ese día cortar el zacate y orillar, pues mejor compré otra y ahí la tenía guardada. Tiene su batería ya bien cargadita también. Y pero miren, le apretamos aquí al gatillo y no trabaja. No hace nada, como que si se mira como que la batería está muerta, pero no está muerta. Miren, voy a quitar, la pongo aquí a un lado. Aquí está la batería y voy a agarrar la otra máquina. La otra máquina que compré, aquí está. Tiene su batería también. Miren. Esta trabaja muy bien. Ahora lo que voy a hacer, voy a quitar esta batería. Vamos acá, agarramos la batería de la otra que no funciona, la ponemos aquí. Y a ver, y no jala. Entonces a lo mejor la batería ya se bajó, pero vamos a poner la batería que le quité a esta. La batería esta vamos a ponerla acá a la que está, que no trabaja. Y vamos a calarla. Miren. Tampoco trabaja con la batería que sí está cargada que le puse aquella. Ahora vamos a buscar otra batería. Ponemos aquí, acá tengo otra batería a un lado. Miren, a ver si esta sí está cargada. Le apretamos y nada, no hace nada. Entonces quitamos esta batería y la vamos a poner en la máquina que sí trabaja. En esta, miren. Esta tiene la batería mala. Lo quitamos, ponemos esta batería. Ahí está. Aquí jala. Que otra vez quitamos esta batería que sí trabaja. Ponemos esta máquina aquí. Agarramos la máquina que no quiere trabajar con ninguna batería. Le ponemos esta que ya probamos en aquella máquina que sí trabaja. Y ahí va aire.
nada. Entonces vamos a ahorita analizar cuál es el problema. Bueno, pues vamos a proceder a esta, la que no trabaja. Miren, tiene la batería puesta y no hace nada. Vamos a retirarle la batería. Miren las terminales, a ver si se pueden mirar allí. Las terminales cómo están de medias, no medias, mucho, muy mojosas, miren. Les voy a dar una limpiadita primero con un cepillito de alambre y a ver si ese es el problema. Y si no, pues tenemos que destapar acá la tapadera o allá al final o aquí donde está el motorcito, a ver si hay algún cable desconectado o si tiene algún fusible que se haya fundido o a lo mejor ya se quemó el motor. Pero bueno, vamos a empezar por lo más fácil aquí a limpiar las terminales con este cepillo de alambre. Que quede bien limpiecito para que haga buen contacto. Y luego le vamos a echar un poquito de W40, que W40, un spray que ayuda mucho a eliminar todo lo que ya está mojoso en los fierros, en toda clase de metales. También tengo acá un cepillo de dientes ya que no usamos. Este lo voy a usar para limpiar cuando le ponga el W40, el aceitito para retirar lo mojoso. Y luego con un trapito le limpiamos muy bien, que quede bien limpiecito todo. A ver si nos da mejor contacto. Ojalá y sea esto sería lo más fácil. Y si no, pues tenemos que abrir acá toda la maquinita, a ver si aquí la encontramos. Miren, ahí va limpiándose ya poco a poco. Te le voy a dar más, un ratito, vamos a hacer una pausa, ya que le limpie más, vuelvo con ustedes. Ya le dimos con el cepillo de dientes aquí las terminales, no con el cepillo de dientes, primero con el cepillo de alambre. Ahora le he puesto aquí un poquito de W40 y vamos a tallarle por un poquito también aquí a las terminales para remover el mojo que le haya quedado ahí. A ver si logramos hacer mejor contacto. Ojalá y fuera esto, si fuera esto, pues nos ahorramos el tiempo de abrir todo y mirar a ver si hay un alambre desconectado o si tiene fusible, algún fusible quemado o si ya de plano se quemó el motor. Ahorita le vamos a instalar la batería y probarlo. Vamos a ver. Nada. Entonces el problema no eran las terminales sucias o mojosas. Vamos a tener que abrir adentro a ver qué ondas, a ver. No, nada. Ni modo, hay que abrirla toda. Pues no funcionó esto de limpiarle aquí las terminales. Eso le limpiamos a la batería y sigue sin funcionar. Ahora vamos a sacarle estos tornillos que tiene aquí.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Y a ver si no hay ningún cable adentro que se haya zafado o a veces traen un fusible, un termostato que se quema también. Vamos a usar esta maquinita. A ver, déjenla acomodo bien para que no me esté molestando, que no. Ay, ya voy a ocupar unos más largos para allá. Bueno, vamos a sacar los cortitos primero. Aquí si no alcanza, vamos a tratar de ponerle uno más larguito que tenemos por acá. Aquí tenemos unos más largos. Entonces lo ponemos a ver si charcha. Ya hemos puesto un desatornillador más largo para que, como acá tiene los agujeros más profundos, que alcance a llegar hasta allá. Ahí viene. Ay, parece que ya salieron. Vamos a ver si se desensambla. Le falta algo más. A ver, poner este por acá que no estorbe. Vamos a ver, parece que está abriendo. Ahí van los tornillos. Hay que ponerlos todos juntitos. Aquí en este departamentito que tenemos acá. Que no se nos vayan a perder. A ver, acá está otro. Ya desensambló. Acá otro tornillito. Ahí están todos juntos. Y miren, pues acá adentro no hay mucho que ver. Solamente es el cable que va para allá. Aquí no se ve nada desconectado. A ver acá. Aquí se miran dos tornillitos en esta parte. Voy a tratar de quitarnos. A ver si no hay algún termostato ahí que esté quemado. A ver, vamos a desarmar. Voy a buscar un desarmador muy pequeñito. Como de esos que usan para los lentes. Ya volvemos. Conseguimos el desarmadorcito. Ya aflojamos este. Salió ese cable. Ahora estamos aflojando el de acá. Miren, ahí están los dos cables fuera. No, yo pienso que este nada más viene siendo un bypass. No va a haber diferencia. Pensé que podía haber sido, a ver si traen como un fusible, un termostato, pero no parece. Nomás es un bypass. Pero no sé por qué lo usan aquí y en el rojo no. Voy a tratar de conectar estos dos así juntos. A ver si jala el de este motor o no. Pues miren, ya conectamos ahí los dos cablecitos. Le instalé la batería. Le aprieto acá, le quito
el botón de que se deslaquee de seguro. Le aprieto el gatillo y sigue sin hacer nada. Lo más probable es que se haya quemado el motor. Vamos a tener que abrirle ya el motorcito. Miren, ya desarmamos aquí la cabeza de acá, de atrás, donde van las navajas. Tenemos todo esto, todo lo que lleva ahí. Y pues, todo indica que el motor está quemado. Ya le hemos hecho aquí unas pruebas con el voltímetro y no, pues no, ya no arroja nada de voltaje. Ya el motorcito este ya
Ya se cansó, dio lo que tenía que dar. Miren que todas las conexiones están bien. No hay ningún fusible ni nada que cambiar. Nada más es el cable. De allá para acá ya probé la continuidad y si hay continuidad hasta aquí. Entonces eso quiere decir que este motorcito ya se quemó. Lo desenchufamos de aquí. Se puede ordenar y comprar, pero no vale la pena. Casi sale al mismo precio que comprar una máquina nueva. Así es de que mejor esta máquina ya la vamos a jubilar. Ya pasó a mejor vida y mejor. Ahí tenemos la otra que ya había comprado. Nomás que me quise desarmar esta, a ver si era un alambrito que estuviera por ahí, que se haya cortado o algo, pero no fue así. Ya es el motor el que chupó faros, pues ya ni modo. Ahora, pues esto va para la basura, no la guardo porque yo no me dedico a esto. Podría usarla para partes, que decía, para dejarla para partes, pero no. Mejor hay que alguien más la utilice o algo. La puedo poner afuera de la casa a ver si se la lleva alguien que le sirva de partes o alguien que se dedique a componer de estas cosas que le pueda servir. Bueno, pues eso fue todo por hoy. Nos vemos con mis manos de mecánico, mire. Y mi dedo de E.T. Ahí está. Duele, reumático, artrítico, pero sigue trabajando. Hasta luego, hermanito. No se les olvide darle like al video y suscríbanse y activen la campanita para que les llegue la notificación de cuando suba un video nuevo. Las suscripciones son gratis, todo en mi canal de Wiri, todo es gratis. La suscripción en YouTube también es gratis para el canal de Wiri, así de que no se preocupen. Nos vemos hasta la próxima, adiós, Dios los bendiga.